Tere õhtust kõik spordisõbrad ja korvpalliarmastajad! Kaks nädalat on mööda läinud ja saade Pall korvi on taas eetris. Vahepeal on BC Kalev Cramo saanud oma esimesed võidud VTB ühisliigas. Itaalia meistriliigas on säranud aga Kristjan Kangur ning Eesti klubidel on olnud ohtralt mänge nii Balti kui ka Eesti liigas. Lisaks räägime täna Euroliigast ja ka naiste korvpallist. Uuendusena lähevad täna loosi siin laua peal olevad tossud, mille on välja pannud FIFA. Et meie tegemistega pidevalt kursis olla, ärge unustage aga liituda meie Facebooki lehega Pall korvi. Aga nüüd meie tänaste teemade juurde. Kalev Cramo võitis VTB ühisliigas kaks kohtumist järjest, Gregor Arvet tabas kahe mängu peale 11-3. Endine BC Kalev Cramo legionäär, kahekordne Eesti meister Howard Fryer kasvatab Eesti tuleviku lootusi. Hästi, hästi, mängi, viimane minut! TTÜ korvpallimeeskonna mängijad pürgivad Eesti koondisse. Sellised on tänased teemad, aga meie stuudiokülaliseks on täna Kalev Cramo viimaste mängude staar Gregor Arvet. Tere õhtust! Tere õhtust! No kuidas võtaksid kokku Kalevi hooaja alguse, saite nüüd eile VTB ühisliigas teise järjestikuse võidu? No ütleme, et algus oli suhteliselt masendav, et esimene mäng ja aga nüüd jah, kaks viimast mängu on võitnud, et see on nagu nii-öelda lõpus oleme ära võitnud, aga lõpud on raskeks kujunenud, aga ma arvan, et see on positiivne. Aga kuidas oled jäänud rahule oma esitustega, et teile 24 punkti 6-3? Meile kukkusid need visked, aga ma arvan, et rohkem ma olen rahul selle kaitseosaga, et mitte isiklikult ka, vaid võistkonnaga, et me suutsime nende ülesanded, mis meil anti ja jõudsime ära täita, et need võistkonna liidrid maha võtta ja ma arvan, selle pealt see eilne mäng tegelikult ka kõige ära tuli. Aga enne kui räägime sinu sooritustest pikemalt, vaatame üle ühe videoklippi, mis on tehtud ligi 2 aastat tagasi, kui ühes eksperimendis jäi Gregor alla saate spordisõbrad saatejuhile. Me teeme siis nii, et viskame iga üks 10-3, kui palju keegi sisse saab ja seejärel 10 vaba viset iga üks. Algus on tehtud spordisõprade esimene tulemus. 10-5. Sulle meeldib! Talle meeldib! Meile meeldib! See meeldib! Mina ja Gregor ütlesime mõlemad 10-5, siis nüüd, et võite välja selitada, siis vistame korda mööda ja kumb siis paremini tabab, see võitja. Nagu klipist näha oli, siis halval päeval võid kaotada isegi amatöörile, et miks see vise nii ebastabiilne on, et samas viimases kahes VTB ühisliiga kohtumises oled väga hästi tavanud? Minu mäletamist möödas oli hästi vara ammikul, et ma olen juba ei ole ammiku inimene, et võibolla sellepärast oli see tavavus nii kehv sellel ammikul. Aga samas ka eelmised hooajad on see mänguvorm või eelkõige rünnaku osas sul olnud väga kõikuv. Jah, et eks ma olen selle kalla natukene vaevaga näinud ja üritanud ennast nii-öelda rünnaku viske osas stabiilsemaks muuta.
isiklikus mõttes ma arvan, et viimastel aastatel on see muutunud, on paremaks ja kindlamaks. Aga kas see ise jääb rohkem nagu teatud perioodidel füüsise taha või on selline ikkagi psühholoogiline blokk? No, kuidas kunagi, et ma enam vähem tean, kuidas ma seda nii-öelda mul on vaja jalgu alla saada viskel, et ja mingil hetkel võib-olla natukene ka peas siin midagi ütleb, et enam ei saa sisse või kuidagi ja siis nagu on vaja pea selgeks mõelda ja küll need visked kukuvad jälle. Tõepoolest, et teile vist pärast paari tabamust tundus vastu pidi, et peas oli kõik nii paigas, et ükski vise enam mööda ei läinud. Aga räägime natuke ka teistest meestest, et kuidas uued legionärid on võistkonda sulandunud? No põhimõtteliselt on hästi sulandunud, et eesotsas mänguhõiga Skotiga, et tema ju meid tegelikult veab ja juhib seal, et kahel, noh, Frank on vana oli juba, tema ei ole uus, et ka kahel teisel nii-öelda see mind augasel ja EJ-l on praegu, et Balti liigas on nad teinud häid esitusi ja saanud kindlust, aga VTB-s on nende roll nagu vähe väiksemaks, et aga trennis on nad tublid ja ma usun, et ka nende nii-öelda roll ja kuidas ma ütlen, see, mis neilt oodatakse, ka varsti tuleb välja. Aga vaatamegi nüüd üle, mis mees see Scott Machado on. Scott Machado, welcome to my world. Brasiilia päritolu, kuid New Yorkis Queensis üles kasvanud Kalev Cramo uus mängujuht Scott Machado on peatreener Alar Varraku sõnul mängujuht selle sõna kõige otsemas mõttes. Ka mängumees ise rõhutab, et otsib esmalt kaaslastele söötu ning alles seejärel kaalub ise viskamist. Machado sõnul võtab ta oma mängus eeskuju legendaarselt NBA tagamehelt John Stocktonilt. I like to assist my teammates, so more of a passer. I like to pass the ball off to my teammates. Okay, if you would have to describe your game, how would you describe yourself? I would describe it kind of like John Stockton. Okay. I like to play like John Stockton. I like to get everybody on the team involved before I get myself going. USA ja Brasiilia kodakondsust omav Machado oleks sel suvel saanud esindada ka Brasiilia rahvuskoondist, kuid otsustas keskenduda klubi karjääri edendamisele. Oma kodukanti Queensis nimetab ta karmiks kohaks, kus korvpall on igati au sees. So I was born in Flushing, Queens, New York, and I grew up there. It was a tough neighborhood. I grew up in an area where my parents really didn't want me outside, so I stuck to playing basketball. So was basketball the main sport around there or? Yes, it was a main sport to play basketball, but my father played soccer. He wanted me to play soccer. Nagu ka paljudelt teistelt USA-st Euroopasse siirdunud mängumeestel kuulnud oleme, sõnab ka Machado, et ei teadnud enne siia tulekut Eestist midagi. Ainus info ja ka kartus oli, et Eesti on nagu Nõukogude Liit. What are your thoughts about Estonia now? Is it like the Soviet Union, like you imagined? No, not at all. It's a beautiful place. It's very peaceful. Nice people. The weather's cold, but it's nice. It's a nice place. Eelseisvast hooajast rääkides toob Machado välja eesmärgi võita nii palju kui võimalik, vaid taevas olla piiriks. Tubli algus on tehtud VTB-sarjas, kus Kalev on saavutanud juba kaks võitu. With the team mostly to win as many games as possible and to achieve as far as we can go. We don't have no sky limit, so sky's the limit. And personally, I just want to get better, get my confidence up and to achieve as many goals as I can. Korvpallisõpradel on hooaja esimeste mängudega silma jäänud asjaolu, et koostöö Machado ja meeskonnakaaslaste vahel on kulgemas üsna edukalt. Eriti tundub mees ühel lainel olevat Kalevi põhitsentri Frank Elegariga. It comes naturally because of, we could tell how to play on the court and read the game. So he's a good talent, so he jumps high and he helps a lot.
Kalev Cramo on tänaseks saanud VTB sarjas kaks võitu ning neist esimene tuli Venemaa avarustes Krasnõje oktiaabri üle. Tegemist oli Kalevi esimese võiduga VTB sarjas Venemaa pinnal. Võidupunkti vormistas just Scott Machado vabavise. Samas oli näha ka mehe närve, kuna kolmest vabaviskest suutis ta realiseerida vaid ühe. I wouldn't call it nerves. I felt like I shot the ball the same way all three times. But as you've seen in the video, it goes in and out both times. And then the third one, the same way, in and out, but it goes in. So I just felt that it was supposed to be like this. It was meant to go like this. No nii, teeme siia lõppu siis väikese võistluse ka. Nagu nägime siin VTB esimeses võidumängus Kalevil oli veidikene närvidega probleeme, et saada need vabavisked ikka sisse. Noh, laseme nüüd visata. Me tegime väikse kihlveo, et kui viiest viskest vähemalt neli sisse ei lähe, siis ta on mul oma kuupalga sees. So it was a monthly wager, right? Yes. Okay, good luck now. Let's go. Ühest üks. Noh, kahest kaks. Esimene mööda, kõik on võimalik. Neljast kolm, otsustav. No nii, tuli ikkagi siit siis ka see neljas korv ära, viiest siis neli sees. See kord ma seda kuupalka kätte ei saanud, kui ma järgmiselt mängijalt selle ära võtan. Nii palju Machadost. Nüüd aga hakkame rääkima Eesti koondisest, sest möödunud nädalal selgus, et Eesti koondis mängib tuleva aasta Euroopa meistrivõistluste finaalturniiril Lätiga ühes alagrupis. Gregor, oled õnnelik, et saad Eestile nii lähedal mängida ja eeldatavalt siis ka suure Eesti publiku ees? Jah, et ma arvan, et meil on olnud kogu kõikidele koondise mängudel on hästi oluline olnud see publiku toetus, et see on nagu kuues mängija platsil, et Läti on ikkagi niivõrd lähedal, et ma siiralt loodan, et sinna tuleb palju publikut ja nad on meile kuuendaks meheks platsil. Et selles mõttes oli meil, ma arvan, vedas, et me saime siia Läti lähedale mängima neid mänge. Kui palju üldse juba EM-ile mõtled, et kas tegelikult kogu see hooaeg on mõnes mõttes Euroopa meistrivõistluste finaalturniiriks valmistumine? No ma ei oska ütlen, et ega praegu niimoodi ei mõtle, et nüüd... Aga eks kõik tahavad ju seal hästi mängida, et koondisel hästi läheks. Et ma arvan, et selles mõttes, et mängijad üritavad teha võimalikult hea ja kindla hooaja, et ka seal EM-il olla enesekindlad ja tugevad. Aga vaatame, kuidas läheb praegu meie koondise liidril Kristjan Kanguril Itaalias. Eesti korvpallikoondise kapteni Kristjan Kanguri koduklubi Varese kaotas Itaalia meistrivõistlustel laupäeval Reggio Emilia meeskonnale omal väljakul koguni kolmele lisaajale läinud kohtumises 112-118. Hullumeelses mängus, kus Varese meeskond suutis normaalajal välja tulla enam kui 10-punktilisest kaotusseisust, tegi Kangur ka kaks Itaalia liiga isiklikku rekordit. Alates 2010. aasta kevadest Saapamaal mängiv Kangur pallis üleeile väljakul Itaalia karjääri piki maja 53 minutit, mis tõenäoliselt tähistab ka kogu profikarjääri rekordilist mänguminutite aega. Samuti on uueks isiklikuks Itaalia liiga tippmargiks 8 resultatiivset söötu. Lisaks tõi Kangur meeskonnale 15 punkti. Varese Open Job Metis jätkab Itaalia liigas nüüd kolmest mängust kogutud 2 võidu ja 1 kaotusega 8. kohal. Kristjan Kangur teeb siis mehetegusid Itaalias ja järgmise aasta EM on eestlaste jaoks kindlasti hea võimalus silma paista ja endale hea leping saada. Et Gregor, kui kõrged on sinu sihid veel klubi korvpallis? Mõtled veel mõne välisklubi peale Euroliiga? Ja kindlasti ma mõtlen välisklubi peale, et seda ma ei ole, lootust ma ei ole maha matnud. Et ja ma arvan, järgmine aasta on kindlasti EM-il hea võimalus kõigil, et Eesti on olnud natukene nii-öelda pildilt maas siin, pole jõudnud sinna, aga seal ma arvan, et on mängijatele on hea võimalus silma jääda. Et loodad seal ikkagi kõige paremas hoos olla?
No kindlasti jah, et ma arvan, mitte isegi võibolla nii-öelda isiklikus mastaabis, aga just, et võistkonnal läheks võimalikult hästi ja me suudaks võimalikult kõrge kohasa saavutada. Aga uus Euroliiga hooaeg on alanud ja vaatamegi nüüd, mida arvab Euroopa tippliigast kunagi seal mänginud Martin Müürsepp. Martin, Euroliiga on alanud, esimesed mängud alagrupis toimunud. Kuidas sulle tundub, et kes see aasta favoriidid võiks olla? No, ma arvan ikka ühed ja samad nimed nagu Barcelona ja Real on kindlasti ühed pretendendid ja ma paneks nüüd ühes juhuse satsi sinna juurde nagu FS Pilsen, kes või Andalu FS, kuhu siis läks minu arvates kõige parem treener Dušan Ivković. VTB satsi on ka mitu tükki Euroliigas. Kuidas sulle tundub, kuidas neil minna võiks? Võtame näiteks CSKA. No samamoodi CSKA on nagu aeg on näidanud viimasel ajal nad ikkagi aasta-aastas suudavad mängida ennast Final Fouri välja. Final Fouris muidugi nagu me oleme näinud juhtub alati mingisugune üllatus. No Maccabi näol eelmine aasta Olympiakos viimased kolm aastat tagasi, kaks aastat tagasi. Sellised mõtted siis Martin Müürsepalt, aga Gregor, palju sina Euroliigat jälgid? Jälgin ikka päris palju, et naine ongi kodus päris närvis, et iga neljapäeva ja reede õhtuti käib ainult üks korvpall telekast, et ikkagi hoian silma peal ja vaatan neid mänge. Kas elad seal nii-öelda oma lemmikutele kaasa või jälgid ka näiteks, kuidas VTB ühisliiga meeskonnad tegutsevad? Ei, kindlasti jälgin, jah. Et, no, eelmine aasta jälgisin eelkõige, kui Kristjani mängud olid, et hoidsin endal kõige rohkem silma peal, aga see aasta, jah, et mingid lemmikud mul nii-öelda seal ei ole, et, aga mängima jälgin, jah. Sinu õde Kerdu on korvpalliliidus naiste liigade juht, et kui palju naiste korvpallist tead? Natuke tean, et eelmised aastat teadsin väga rohkem, siis kui mul õde veel mängis, et see aastat enam ei mängi, et eks ma natuke hoian ikka silma peal, et nüüd kui Howard sai ka veel peatreeneriks, et siis vaatame, kuidas tema seal läheb. Et. Aga meie vaatamegi nüüd, kuidas naiste Eesti-Läti ühisliiga on alanud ning kuidas on sujunud Howard Freieril peatreeneri debüüt. Naiste korvpalli Nordea ühisliiga algas sellel hooajal kahe Eesti meistriliiga mulluse finalisti Tallinna Ülikooli ja 1-1-8-2 Tallinna vastasseisuga. Kevadise finaalseeria kaotuse eest sai väikese revanši numbritega 80-57 1-1-8-2 Tallinn naiskond, keda uuest hooajast juhendab Howard Freier, kes on mängijana tüürinud kahel korral Eesti meistriks PC Kalev Cramo 2005. Aastal küll ehitustööriista nime all. Ma tahaksin peatreener olla. Ja noh, see pakemus tuli, siis ma võitsin hea meelega. Eriti noh, nendega meil on väga hea mängija, siis see ei ole raske otsus, see oli nii liikne. Mulluse Eesti meistri Tallinna Ülikooli peatreeneri positsiooni on sisse võtnud 2001. Aastal Eesti meestekoondist Euroopa meistrivõistluste finaalturniiril peatreenerina juhendanud Üllar Kerde. No korvpall on sama, ainult meeste korvpallis mängivad koledad mehed ja naiste korvpallis ilusad naised, see on ainuke, mis vahe on. Aga mänguliselt kiirused, jõu, taktika vahekorral? No meestel on füüsilist jõudu ja vaimset energiat palju rohkem kui naistel. Et naised pead kasutama rohkem mõistust ja nad ei jookse nii kõrgele, ei pane pealt kogu aeg nagu mehed. Selles mõttes on mäng nagu teine, aga naistel on see isiklik lähenemine peab olema väga, väga täpne, et sa kellegist mööda ei pane ja et see nende selline vaimne olukord peab olema hästi korras, et treener peab sellest aru saama ja minul läheb veel aega sinna. Freier saabus Eestisse mängima 2004. Aastal ning kuigi vahepeal on ta ka Eestist eemal viibinud, siis praeguseks hetkeks on 38-aastane ameeriklane oma elu sidunud täielikult Eestiga. Mis me teeme? Kas me hüppeme või kiivu paper käivit? Kivi. Lisaks naiskonna juhendamisele on Freier Eesti esiliiga mulluse finalisti Balteco suurim korvikütt ja jõuab tegeleda ka noorte gruppidega.
Monikul on raske, ma hakkin juba kell 6 hommikul, mul on mõne päev, mul on train juba konveren 7 hommikul, aga nagu ma ütlesin, et lapsed annavad mulle energia ja ma arvan, et ma saan hakkama. Ja ma kindlasti, et mul on vaja ka mängida, sest see ei annab mulle midagi, et kui ma ei mängi, siis võibolla mul on rohkem, ma ei tea, kuidas võib eesti keeles pinge või stress. Kahe kaega, hästi! Kuidas teile teie treener meeldib? Hästi. Mis teile tema juures meeldib? Et ta treenib meid ja me sooviksime korvpalluriks saada. See meeldib ka, et me saame niimoodi... Ei tea, kuidas öelda. Kui raske on Eesti lapsi õpetada? See ei ole nii raske. Eesti lapsed on rahulik, kui ma foreldin Ameerika lastega. Minu meelest on liitne nendega, sest kui ma küsin midagi nende käes, siis nad teivad. Äkki on teismoodi, kui Eesti treenerid küsin midagi nende käes. Ma ei tea, miks on niimoodi, aga nad kuulevad minu. Eesti-Läti ühisliiga liider ongi hetkel Freieri juhitud 1-1-8-2 Tallinna naiskond, kel tabelis 6 mängust 6 võitu. Nii palju naiste korvpallist, aga stuudiovestluse lõpetuseks tuleks tagasi veel Kalev Cramo tegemiste juurde, et palju on hinnatud mängijate juures nende rünnakul tegutsemist, kuid sina ohjasid eile väga hästi VTB ühisliiga parimat korvikütti Reinoldsit, et... Mis sa ütleksid, et mis sinu nii-öelda trumbiks on selles kaitsemängus, miks need parimad snaiperid just sulle katta antakse? Ma arvan, et ma olen nii-öelda nendest tavasest, et mind panakse nii-öelda number ühtede pointkaardide peale, et ma olen nendest natukene pikem ja suudan neid häirida ja segada tänu sellele, et nendel on vähe raskem, on üks pikemate mängijate vastu. See on, ma arvan, üks põhjus. Teie järgmine mäng VTB ühisliigas on nüüd 4. novembril Helsingis loima Bisonitega. Palju olete juba selle meeskonna kohta uurinud? Veel ei ole. Nendega minust mängisime siin hooaja eelöövil turniiril. Aga meil tuleb põhjavalt paar mängu. Homme on Balti liigas ja reedel on meil Rakverega. Et meil need mänge kuhu siin nädalas tuleb, et me veel ei võta järgmise nädala mänge, et kõigepealt peab need kaks mängu ära mängima. Selge see, aga tänan sind stuudisse tulemast ja edu sulle ja Kalev Cramole. Aitäh! Meie vaatame ka tänases viimases videoloos, kuidas on hooaeg alanud TTÜ meeskonna jaoks. 2 viimast hooaega korvpalli meistriliigas 5. koha saavutanud Tallinna Tehnikaülikooli korvpalliklubi juhtkond tundis, et meeskond ei ole arenenud piisavalt ning seetõttu otsiti hooaja eel muudatusi, mis tiimi edasi viiks. Senise peatreeneri Tiit Sokkuga lõpetati vastastikusel kokkuleppel leping ning kui hooaja eel räägiti ka uue peatreeneri meeskonna juurde toomisest, siis hooaega on siiski alustatud klubi Raudvara Heino Lille valvsa pilgu all. 2 hooaja vahel on tiimist lahkunud mõned mängijad, kellest nimekaim on Kalev Cramosse siirdunud Erik Keedus, kuid Lille sõnul meeskonna tugevust see mõjutanud pole. Mina arvan, et on vähe tugevam, võibolla mitte lahkuda tulijate arvel, aga me oleme aasta vanemad ja aasta rohkem koos mänginud ja see on korvpallis suur aeg ja õige tähtis asi, et mehed ei õppinud üksest tundma hästi. Põhimõtteliselt on sama tugev, jah. Ütleme nii, et korvi alt oleme natuke tugevamad kui eelmine aasta, et nüüd Toomas Raadik tuli juurde, aga natuke hõredad oleme tagant, et hästi suur koormus on Kiu Rakenbergil ja Jaan Budjetil, aga üldiselt on sama tugev. Suurima lisana on TTÜ meeskonnaga liitunud endine kalevlane Toomas Raadik. Peatreeneri sõnul oli Raadiku liitumise taga vaid üks suurem põhjus. Ta läks õppima magistratuuri ja mina arvan seda, et ta on noor mees, et minu mõttelaad on niimoodi, et siiski eks ole, et kui noor mees tahab, suudab teha mõlemaid. Suudab õppida ja teha sporti ja kui ta nüüd lõpetab magisti, tal on elukutse. Ja siis, mis elus juhtub, kas ta suudab ennast korvpalliga toita, ta valib, kas ta läheb tööle või jätkab korvpallimängimist. Tal on olemas fundament, kus edasi minna.
Tänavusel hooajal osaleb TTÜ kolmes sarjas. Eesti meistriliigas, Balti liigas ning üliõpilassarjas. Kindlat kohta eri liigades ei julge aga keegi välja hõigata. Eelmine aasta oli õnnetu aasta, kõik play-offid kaotasime paari punktiga, mis teha. Nii et loodan, et see aasta on parem. Siis PPL-is on samuti saada alagrupist edasi, et võimalikult palju tugevaid mänge saada, et ainult treeninguga mängija ei kasva. See peab olema niisugune hea rütm, kus on treening ja mäng, siis mängija kasvab kiiresti. No Eesti liigas on kindlasti eesmärk võimalikult heal positsioonil play-offi minna. Ehk siis kolmas, neljas, viies, noh, et vältida siis nii-öelda Rocki või Kalevit. Uuenenud üliõpilasliigas on aga TTÜ Raudvara Kristjan Mavke sõnul eesmärgiks muidugi võit. Nüüd on see ISPL, see rahvusvaheline üliõpilaskorvpalliliiga. See nüüd tahetakse viia uuele põhimõttele, et see nüüd tehaks nagu üliõpilas Euroliiga korvpall. Sinna tuleb 12 maad Euroopast plus Venemaalt 4 võistkonda. Ja see nüüd selgub täpselt see süsteem selgub kuskil veebruari kuus, et me tahame sinna ka minna, et võimalikult palju see aasta lihtsalt anda poistele rahvusvahelise mänge. TTÜ meeskonnas on peatreener Heino Lille sõnul ka mitu potentsiaalset Eesti koondise mängumeest. Eesliini mängijatest toob treener välja TTÜ-ga äsja liitunud Toomas Raadiku ning Mooses Kaja. Oma võimalused on ka tagamängija Jaan Puidetil, kelle suurimaks takistuseks on seni olnud vigastused. Suve hakkul kuulus koondise kandidaatide hulka ka ääremängija Joonas Järvelainen, kes hetkeseisuga enda koondisesse pääsu prognoosida ei taha. Enne tuleb mängida, et siis pärast loeme tibusid kokku. Mida sa enne kõike ise tahaksid see hooaeg arendada endal, et mis see kõige tähtsam mänguelement oleks? Ausalt öeldes, kui endast rääkida, siis ma olen selline, et kõik oskan natuke, aga mitte midagi oska hästi, et põhimõtteliselt igat elementi saab paremaks. Eks paistab, kuidas uuenenud TTÜ tänavusel hooajal hakkama saab. Kui suudetakse vigastusi vältida ning meeskonnamäng korralikult käima tõmmata, on lootust konkureerida lähirivaalidega poolfinaalkohtade võitluses. Selline oligi Pallkorvi teine saade. Homme algab NBA ja sellest unelmate liigast räägime kindlasti järgmises saates. Tuleval nädalal on aga võistlustules taas ka Kristjan Kangur ning täpsemat infot mängude kohta leiate meie saate kodulehelt www.facebook.com/pallkorvi. Järgmises saates loosime välja ka FIFA poolt välja pandud tossud. Selleks, et võite endale need suurepärased korvpallijalatsid, tuleb jagada meie Facebooki lehele kohe pärast saate lõppu tekivat postitust. Kõikide jagajate vahel loosimegi järgmises saates, mis algab 10. novembril kell 21.45 välja need suurepärased tossud. Seniks aga pallkorvi! Yeah, yeah.